Omanyete ekero okoenda ase goika oende na esababu, tinkoimoka korwa Bono, iga nsoe koenda ndaimoka gochia aria ng'ende tiri esababu. ntebie onchomba rende anyuome, ntokomenya na omorembe. Oh, ng'o ogokanire? Ee, gose ninche Ng'o ogokanire ki mwachire aiga mogotebia mama Ncharo yaya? chigasi chire iga iga ne chinyinge, chinyinge aro. Igo bono bagaka mogondo aka iga, okwabusa enyomba, Iga okobi- naende chimbamba, ogosiba iga eri chimbambare buna chiandire, alafu kero ogokuna okoboko kwamokera okorokwo kore ogototo ogototo ogototo. Ogosinywa gokwania nonya na omonto oramokwanie obuge kwamotacha ah. Aya bono Inche otorochi yaya. otorochi mang'ana aywo okogamba. Egento Konya egetang'ani kwenda mogondo, gose naye okoboka go buna bono iga riria buna bwesubeti, eh, ebikoroto nakaye erangi igoro, nabio otaete gosoka rende nyanchama atigare buna omosongo. Inche omanyete nyanchama, nkwana korora ase embete, inse kobea togotaka kondigereria pi ore omanyete ne nki nki oretube nakio. Bono mpaka amagoko ogototo ya amagoko ng'ai okorusia ngento ki ebio bono? Naki Yaani ongoteberia tiga nere ndakobori ki? korakira, nkobori riswali erimo, yaani korigia gosiberia mama chianga, komwabusera enyomba, kooma enyomba, mbara mama nere okoenda mogondo aria oburugera nonye na egeticha, Kwanya kwanya gocha onyore gotoka. mama bieka mogondo, aa, tiga ndakorusia amagoso, kwanya gocha onyore mama kakorema mogondo ere bweka? Kwanya komorora. Marogoba nki keria are gokora iga aria? Mbora kwarenge ororo ne chisimi ndoche okonya goseka Chisimi iga. gose ne chinyeni nere korosi? Mogondo noo chikoroserigwa aro. Ati mogondo noo chikoroserigwa, tari chirochio nere kwaa? Tiga gontugi. Chinyeni kwariete Tiga botuko nomanyete ning'o ochiaete ning'o okarangete? Tiga gontugi, tiga gontugi. Mogonkora omwana ni nimbe omokogoti inche tindi mwana, tindi nindoche eki kegendererete. Egento. Sa onye mwamoire nkore obosomba nabo ngokora, nabo ngokora. Ase obweng'e. Aa, ase obweng'e tintageti twomane, genda aye ase kware gochia, torochi nyancha amo nomosomba. Ngokora aya. Aiga noo okobera, obwati simama egasi yonsi pi, igo noigwete Genda ndende. aye otare, genda otare. Igo noigwete buna Naye nagotebirie. tinteti twomane, eh. Inche nare tari nakorangeria ng'a twomane, inki bono Tinteti tokoomana twomane. naye inki tokobuna? Genda bono otare. Inki torabune naye Genda otare oirane, onyore chindagera yabeire, oria oragere oigote, Okore Kora keria iga, otaete kora iga, genda. kora iga Ah, aye. tinkonyegerera. Mara moruge mapema naende marogoba emeeting nere mbwate bosongo aria, Torochi- ngoika iga ndore omogeni oyio naende ng'irane. Torochi nyancha mane ero naro abwo na omosomba ngocha Noka ore ngoika onyore iga, ore kwarage igo onde ngikwaigure mama kagocha motebi aye, kwanza ngomwakera nde esimi. Behind. Korwa gwakambegete iga gaki mpaka nanyurire ase nabangete kogenda naye. Kware koenda gose ntwabangete nkomerana? Ntwabangete lakini omanyete omo omosubati agotwara chishughuli chinyinge. Naki ere bono? Mbuya ere. Nanyora mono? Ee kwanyorire. Igo Nsaba amabe. Ndamanye mong'ake igo? Igo tinyara kogoika. Nimaete enchera ngochia korwa pore yane, gose nomaete amang'ana aya. Ayio ninyaragete. Omaete nare koayerera amakori aya akombati, omonto nare okonya kombwati korwa. Naende omonto omong'ao. Omonto nare okonya koturaki iga, ntira mbora, nsiberie magega mbora, bono ase aya omanyete tinyamaeti buya, nobwate wasiwasi aye? Wasiwasi gaki. Ng'aki bono oteneine iga buna oyore epareti? Gose mbuya ande ntosinyaye. Ntagete twende ase gete ase togoikaransa iga timbwati boremu nagote ng'a omonto nakonya kombwati korwa maate aya. Kwanza aye twende nonya na hoteli. Aye gwakebeka buya, omanyete naki ngwancherete? Hoteli mbuya. Twende hoteli toikaranse naende Ase tore na oboremu tokonya gosiba abanto baito ng'ora ng'ora. Na korwa ebinyoro nka omogaka nagosumbure. Kwanza oria omogaka bono ogoteta kong'ana. Goeta omogaka etwasinyana. Emessage eria omoerio kwandikerete ng'a eke nekerecha, ntagete naende onde omarogoba ondikere ng'a gochaka gekwe, ong'e omoyo. Sawa. Tobasa konya kondikera chimessage iga agompumbaza pumbaza, omanyete omokungu, inche omanyete kanga tindi moyo, inche mobisa, Eh. egento gete nabwate kebe ekemwamu. Na inche omosacha mbwate amaene. Intwe bono Inche naamua kogenda mono. Igo emechando tobogoretie yonsi, igo totebe ng'a ng'a kware gontebia esimi, nabo etigarete koba igo. Nabo etigarete. Ntiga tochake obogima obong'ao, oria yaani amachani atache nore geita iga. Dead. Dead rioka. Haujanimiss? Nakomisire. Yaani otang'akere nonya na esimi korwa riria nakaruete seino. Esimi bono omanyete ki ntari kogoakera, kweminchete, naende oroche kera omonto are emincha, ntokonyane. Nkwaroche ng'a nkwangoserete ase esegi oria otari kong'a understand. Ritari igo nonya ekero obegete omonto ase enkoro yago, onye ndiri lakini bori bori igaa, sakini bori bori iga nong'anchete, korwa ime yago. Ekio otagete nkore bakorore naki, obwanchani mboro. Yaani Gocha ase esteri esteri kweminchete nere ekoyegera nabore amaswali ayio nankobori. Okwemincha boria na obororo, naigwete Obororo obo. bono bwaki. Ase esegori otari konyigwa naende onyegene. Nonya aye nomanyete naki orafeel, omanyete ne taba ng'a gose mbobe, lakini omanyete naki nonya aye onyore egento iga, esike nere orabie. Lakini aria inse ino nachete rituko riria, nkwabwate ejukumu ya okong'akera esimi ombori naki, nonye ng'ai na naika ase nare gochia, ninki nachiera igo, eh, omfuatirie korwa magega, onye aye kong'anchete buna ogoteba. Inche bono ase eng'encho kweminchete, ngateba tingetiga kare chingaki oro ora orang'akere naki noo inche ngererete igo tari ng'a tinki ntari kogwakera Igo ndakira, goaka togoaka, aye togoaka. Ase tari kweminchete etangogete. Eh, riswali nkoboria riororo, ndakira igo mbe ting'aka esimi, naende mbe ting'icha buna nacha igaa, ntokoumerana, nabo ogotiga iga aye otegerere, amang'ana aywo aye. Abere. Na na inche bono nobororo labda bokogera, maybe nabo bokogera. Obororo, kera omonto araboe igo bono, oroche ntokonyane. Bared, ng'ai koira bared aria? Arakwatiga aria isiko aborere. Inche dead and buried. Yaani nko make sure okure atindeku amatanga ayio ninche ngotang'ana oo naende nkwereresi. Namokani. Omochango one otenenerete. Omochango gose chibesa ninche? Inche mobisa omonto bwe chibesa, egento ekebe eriogo, eh, ntagete omoisia oyio kwanza kara omogaka oyio ogo gose na omogaka, omoisia oyio ere kara delete, naende onye gogosinywa Oyio mbegete exit. Nanga nacha. okonya kondemia bono gose. Nanga nacha. Abagaki nabo nkonya korota ndote ng'a Nyasaye, omanyete ekero naye ngomoke nakarotire ntagete konyuoma omokungu oinga omosongo buna nakarora ekimufi. Baba akamanya kogenda akaretera egento gete ekebwabu. Gateneine ekona iga, etogotwomana, ng'a Kristo noro amaino kakong'ora ng'a bono aye nkwandoche. Inche bono netaya. Naki bono nintete tobekane buya naki oroche kera omonto arabe omoeminche, ntokonyane. Lakini inki otari kongigwera amang'ana ngogotebia? Inki otari kong'amineria? Omanyete ase omonto oanchete. Gokonyora egento ekemo iga netaba ng'a nekebe, lakini oroche ng'a aa aa, yaani okoigwa bobe. Omanyete egento egetang'ani ase omonto bwanchete, okoramoamini, amang'ana aria agogotebia, tari keria okoigwa, keria agokoeresa, goika ogechukurie koba kebwate emeaning, kobua keria okoeresa, gose keria okorora. Omanyete egiokoresa nakio ekebe lakini eki nkorora iga, nakio ekero kimbaka Nabo orarore egento lakini torora buna kere, nabo ogokerora okerore naki ekere iga na iga na iga na iga. Lakini omonto oria oroo ore involved onye tarakoeresa agotebie ekere iga na iga na iga na iga, nabo orabe tomanya. Nyanchama! Nyanchama! Inki? Eh, yawa. Omogeni bagocha mino korwa ninki? Ogosoka orare nonya ng'a ning'o? Ng'ara. Inki? Nigo akoreta rero minto. Sinakujanga. Kwani rero naende ritang'ani nachire? Manya gocha minto. Almost omotienyi bono. Kagerete. Ere naki yanyareka? Ng'aki tinkwanyara abasani bane. Ng'o omosani oo? Nyanchama. Kwani tokogosanera bogotu? Nyang'ara. Inki nabare? Inche nkaba omosani oo korwa ririri. Ase korwa kare gose tokinete naye. Omanyete, ase ababisa mbwate ekenyoro eke, naye oyomo obo. Inki nakora gose? Tindakora kende kebe. Ning'o otamanyete ekenyoro eke, bwanchete ko yaani bwanchete gokwana kwana ebinto ovyo ovyo, naende ebinto ebinto ebinge na ebiobokora. Bono omonwa oro natongeretwe tingokana. Naende oremete gontebia ng'e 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 ng'e. Omonwa natongeretwe tingokana, lakini inche nanya koinyora ase nkogambete bobe. Inche yaya pi, abwo aro orangeche. Igo bono nakora bobe gocha mino. Nki giakoreta minto? Gose namang'ana gwacha gonchungusa, keria ngokwane naende osoke, ogende otebie omong'ao naende bwonchorane. Ning'o ngochi gotebia? Tobwati ementi eke kegendererete. Nki kegendererete ntebie? Amang'ana onsi pi, otebetie onchomba, tobwati tintebiri, naende naende I guess tari onde naye, naye. Yaani ogokagera lakini tomanyeti ning'o. Tari Bono enkagerete, gwakageire tari ninki? enkagerete, I'm sure. I'm sure, Nyang'ara How I'm sure are sure. you? Ase eng'encho abanto nabange ngotara nabarabwo. Abanto nabange. Naye kwomeranete nonchomba omoiseke omotambe elasta ning'o tari aye? Tari aye. Tari aye. Of Kero okogenda course. komo komong'aina amang'ana komong'aina amang'ana. Tobwate ntete mpaka ekware komoikang'era erinde akonyuome genda akonyuome. Of course Toka naumerete akoe. na nyancha na onchomba tindi gokana of course naumerete na onchomba. Naumerete na onchomba.